Povodom obeležavanja Svetog Nikole, hramovne slave Srpske pravoslavne crkve u Opovu, danas je održana liturgija. Nakon liturgije centralnim ulicama Opova prošla je Sveto-Nikolska litija u kojoj su učestvovali vernici, deca iz osnovne škole i predstavnici lokalne samouprave i javnih ustanova i preduzeća. Po dolasku u portu crkve rezan je slavski kolač Srpske pravoslavne opštine Opovo i lokalne samouprave. Slava i čast svetog oca našeg Nikolaja, arhijepiskopa Milikitskog čudotvorca, koji nas imati premilostivi Gospode žrtvu ovu u tvoj nadnebeski i čajuše djevu Protonamestnik hrama Željko Milovanov je prisutnima čestitao praznik i zahvalio se svima koji su do sada donirali planiranu rekonstrukciju kupole hrama. Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese. Malo ću neuobičajeno da krenem sa zahvaljivanjem. Pa ću prvo da se zahvalim našoj deci i njihovim učiteljicama i sabranom vernom narodu koji je učinio da današnji dan ovako bude svečan. Jer ako nema naroda, ako nema dece, onda nema potrebe da postoji lokalna samouprava i nema potrebe da postoji crkva. Videvši sve vas, ja se nadam da će naša lokalna samouprava nastaviti da dela kao što dela do sada i crkva da vrši svoju spasonosnu misiju. Pozdravljam lokalnu samoupravu na čelu sa predsjednikom opštine Milošem Markovim i sa njegovom pratnjom
i pozdravljam predstavnike svih institucija. Pozdravljam još jedanput našu školu, naš dom zdravlja i sve ostale. Zahvaljujem se aktivu žena, našim sestrama koje su učinile da se malo zasladimo posle službe. Zahvaljujem se i momcima koji su učinili da naša litija bude u Blagoljepiju. Zahvaljujem se pojcima i sveštenicima koji su danas učinili da služba zaista bude svima na radost i primer, a Bogu na slavu. Još jedanput zahvaljujem se kumu naše današnje slave, našoj sestri Oliveri i njenoj deci, i Marini i Milošu, što su nas sabrali oko kolača i žita. Takođe, kolač je prinela i naša opština ovde prerezala sa našom decom. Predsjednik opštine Miloš Markov čestitao je hramovnu slavu svim vernicima u Opovu, Sakulama i Barandi, a svim građanima naše opštine Dan opštine Opovo.